Kelak. Hem asai ta jok ta nangcherapdun lokle. Kaita la ne inutvet si klem nangrok helo. Ne ong ta nangkehang pu. Ne ong hem dam rong nangpo bon la. Seta ne bong atum chethan la. Bong atum. O bong atum. Dak vang tha ho, ne son lam nangthan lang. Pilo? Pilo kalilo ho. Penap ke ne ha e-ong ahem kedam ipo. E-ong nangkehang ta ho. Lasi nangtipi atum aphan kechelang ami pu ne. E hore bong vet seta nangthik un tha. Nangtum e sai ta nangcherap unde mati. Nangtipi atum e mo vandet te nangcherapdun tahai. Ik netum nangtum nangle ma ne ong tha. Ik hat, nangtum lo. Ningje tap ningje phru nangtum ke nangdun nangnelo. Ne akleng abang chelang dampo, nangtipi atum aphan ne vanpo. Ningtum ta van ningtum duk ik. Van ningtum duk. Nang bang chelang tha he. Sai ningke echet ningke klem ek thelang. Ningke ningke ning mum ta vang alo. Parde ne ta van melo lasi ne ta van nangtum onglo. Nang mum vang poling lo. Nangpi ta ne si nangchok pinang. Han an ta ne si nangtun pinang. Kosonsi nangtum piso vanji pu kaningje hailo. Therak amek ta ave. Tokleng te nang van paprang. Dah, halahai horli nangthik pino. Ba oi te, kethur te ta, kleng ko ma ni hang ai kleng. Non malom akorjang pule, masi thur dap rep ma. Ho, nang ta che make up mo. Nang si thek munak lo. Oi te, ne mo penan dopo pulote, angmum kave pinsan si di o. Jok lut nang ke, angmum kedo si kelang melo. Angmum kave pulote, oso nang nak po. Yes, oi. Nangne neke, lapen nephan ke ipo nangkepu, halai te po kleng hali dun tha oi. Lasi neke lahan si dopo. There! Te po kleng phai ne si doi. Ha e oso ko hota ipo ke nephan si nangkebai-i he te po men pen. Te po men arjulong te neke ning arong arat lasi ne si dovekji. Tharat! Nangne ne si doi, ipo ke nephan si donoi pu tangdet le, lasi ne si dovekji. Aning neke thiplang pepe ta aning thi hai. Te po kleng ke angmum do. Bang nephan si nangji pusi angmum kachibilo chinilo bo. Lapen ne si dovekji lahan ke nang konat lo nang long po nang akibi bodi akibi ateng dover no. Angmum ke pachi ke ato oi, lasi ne si doi. Ne si doi chinilo bo. Ne si doi. Konat lo nang long po ke. Ne si doi chinilo. Ne si doi. Ne si dovekji pilo nang. Ne si doi. Chinilo bo. Ne si doi chinine ma. Ne si doi nang konat pa nang long po ke nang si chini bodi ne si doi chinine ma sana. Ne si doi chinilo bo nang, nang. Ha! Pi pulo nangtum je bongsai ke? Ne te po kleng phai ne si doi pulo ma te po. La ne bongsai chithi no are lo jo. Ne si doi pulo bo. Ne hani nang si donon. Oh, ne si thalang doi, te. Ne si doi. Thalang. To. Chebong ke. Chedam oi. Komat masi nangtum bahai ma. Lalo ko dolong po nangtum. Chedam oi. Dano, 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 komat man ma. Hai ling lo. Kedolong po. Lek ong, ne ong hem le kahelo pen. Kevang tai moi jin thu prat lo. Tovar kahelo ta. Oh, kopi atovar rong sam. Kili thu parlo lapen kahelo ke ho. Lek ong. Ong hem vang ne moi jin thu prat lo. Laso ahor tung chip tik tik lo bon lo ho. Ne jakong ta ave thu pen lo. Mo ke ne ong hem lele der apot lo lo ho. Tovar krep rok te chiplang ple lo. Tung chip tik tik lo lo ho. Ai, laso sa chainong nangkangbui ma nangkangbu bira la ho. Bang pader tha sala. Thuke. Hor van ma van me ma la nanglangbu. Sala. Nanglongji tong jitin lo hor van miti. Ong hem ta nangle chet lo jo. Ahor abang si chitim vet lo. Seta ne la jun krup pen si dak ne nangkele un lo. O ong. Ong. Oi ong. Nang bang do ma ho? Konat tong kelut jok ne. Nangle chit lo bonso sa. Vang oi, arlo vang oi. Nangle chit lo sa. Nangle chit lo tema. Jo ong jo horang vai pilo. Catch. O sambo vang beta. To lapu ini thayo. To, ini tha sa to. Mai rikeng surup rap lo. To vor le ke lo. Pupo. Kopi alam lo ong nephan nangkehang ke. Oh, korpi atum the soi sai lo bon di. Chepon nangpo ma? Ba osa, pi ahor kevang si beng ver lo lake. Tovar beng nangchemang den ma pilo sa. I beng ver bo jo. Hei ong, masi meng le men thulang ding lang ma. Ne ta tovar beng nangjun chom lo. Lapu-an vet ta nangpale lo mati. Lapu lapa ke nangchomeng i-et nangne lo ta. Amo vang ver ari osa. Nangli ong bang lapu ke kertang lo chinine ma. Kilu ta. The neli nangliphan nanghang ke. Ha nangli korpi atum bihek ako pen ta. Nangli men pensi ke bei, bei si osomar ta duk kedo joi titi ti ke. Lasi non kethe apor ta nangliphan si nangchithi sai lo. Lasi labang hini aphan ta chepon rup moi pusi nangliphan nanghang neli. Bujilo bo nangli, lasi chepon noi, non ma chepon noi, nangli kedorji paningri noi. Ha mir mareng lok pon aper para, ha chelang dam ngi noi. Ingbon noi da. O sata luber ari. Nening hang ateng pleng chitpo. Lake ne kaike kar-iver alam lo le, banghini aphan ta en rum longpo ne si. Nening arong ong. Kalang ma ong. Banghini aphan ta ne si en longlappo ma. To, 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 ne kedam lo ante de. La hor ke nangle jun lap oi. Penap ke full nangvanpi thupo ong de. Kedam lo. Ingbon noi. Oh, korpi, kevang ho, korpi. Plang plek lu osa lo. Nan nan ne amia ta ke po, amia ke tang tui tui. Oh, korpi. Pila? Chepang-e lok ma korpi. Jo, ne nangphan mir nangvanpilo. Ne nangphan nangchelang aphansi vanglo. Oi, korpi. Chepang-e aret ti ai melo. Anare je bulon ke metang sen le. Nang chepang-e pin ta mepik mati korpi. Het tepo, nang nang mum do, ne nang lang siliat ong. Nang ne te aphansi ke-enji pulo di, lasi nang mum chibli lo di. Kali ti korpi, muthe ne ong nangthan, nangtum banghini korpi akleng pen chebong sai pute ne joine. Lasi ne ke nangtum banghini manta nang-en rumpo pulo. Lapen laso alam, ne ong ta nangchedondunlo. Ne ong kipu, nangtum banghini anta pon lamoi pusi nangkipulo. Sita nang jongsi angmum kedo langselet o pulote ne chiki lapo korpi. Het tepo, ne ke banghini dorum lake nangdo de, nang bala ne te aphan chinghon nak pole. Ne te pen ne ke chingde, ne ke angmum kave si nang, ne te ke angmum kedo si nang he. To, korpi, tangte pinung ve jokpang, thang ne munthi dampo, penap adap kevang vekpo. A result ke penap adap si longpo. La ning mum doji ma, ning mum ave ma ke. Ho, ho, la mir puve sita nangdeng untha. Penap ning hong ding o de korpi, penap adap vang vekpo. Nalo de korpi akleng ke. Lake, lake, alang ke ne te aphansi chiri rong ke. O korpi. Korpi. Pu nangphi nangchelang tha te. Korpi. Ne nangphan nangchelang aphansi vanglo. Pi pulo nangning ke-oi ma? Korpi. Jo, nangphan mir ta nangvanpilo. Neke nangphan nangcheponpo. Nangni bong aphansi nangni bo, lasi nangni bong along ta paphrang ronglo bo. Uf, korpi. Ahokpet ke neke nangphansi kenangji mati. Muthe korpi akebi aning oilak nang pusi neke damrai chot mati. Lapen ong abang ta nangtum banghini aphan pon lamoi pusi nangkipu. Lasi neke nangtum banghini anta nangpon lapo. Korpi. Hala korpi akebi pen nangtum ne ajoine chebohong sai pute. Non pen ke chebohong nangnelo, nangtum dora pen noi, ne nangpon lapo nangtum banghini anta. Banghini en room ke nangdosokpo pulo neke. Anke nang ke nangmum ta kachingtippo po ha. Ne bong nangkipu amat, netum ke chingbarbi. Ne bong ke angmum kave si ning kedok, neke angmum kedo si ning kedok, lasi nang le matha dolo komatsi keponji ma. Ahoklo korpi nang ningje ta, la ningmum jengjeng ne bichom ta ne ta kachinghon thektiklo. Itum banghini ke kamatha ta cheton raplo korpi. Sita neke nangtum banghini aphan ta nang-en rumpo pulo. Ne ong ta nangchedondun tangdet mati. To, tangte ne piningve jopang thang mathapo, penap vangthupo. A-result abang ke penap longvekpo. Ningmum doji ma, ave ma, lapen ne vangvekji korpi. Ho, ho, la mir an ke nangdeng utha ho, ne kedamlo. Penap ning hong ding ode korpi. Banghini aphan keponverji alam kaningje ke nangdosokpo. Sitame nangmum chingtipte pute nangdopo he. Pini ke nangtepo akleng vangpo, inghong ding nang. Angmum do ma ave ma, angmum jongsi ave pulote nangsi longpo. Aro angmum jongsi dokok te nangsi longpo. Inghong ding nang. Dhontepo vanglo. Kokok, hor ho. Nang kipu abong pleng thupsi van nang pusi pleng tirsi kevanlo. Koson lo, korpi atum ke nang kedui aphan ready lo ma ho. Nangli arji chepaklang. South India na hero ason chitinlong ma nangli slow motion vangdunji det ke. Nangli arji chepaklang, nangli mum do ma ma. Je, je, chepaklang. Neke laphan ta ponpo, lapen lapu aphan ta ponpo. Nang ke horli juno, juno, juno. Namhang le chepaklang he. PR si kachedip kring lang cheplok. Dalo, paklang. Cheplokpo. Cheplok ai pu mati masi tong rep. Ha? Koson lo. Banghini aphan ta en long rum pu kedi. Lapu ningmum ephar do abang ke nang lo korpi nang kelongpo nephan. Lapen pu ningmum ephar avedet nang korpi akebi abang nang longpo. Lasi neke banghini aphan ta pon rumji aphansi matha mati. Lasi nangtum banghini aphan ta nang en rumpo neke. Oh, nang banghini aphan ke-enji pusi nangmum ihi ephar ke avedetlo, ihi ke chepadokoklo bo. Get lost, nangphan nangdunlok ne. Ito nang dode, banghini en rum nang dode patangdetlo bo. Ai osa, langno thonglo nangli. Lahelo si nangliphan aning nangdok abang avedetlo neli sopi atum ta. Neli ta nangli vantang dolo apot hor ke jundetpo asan ta. Nangli ke hem damjuilo de. Ju, nesi an ke lo pen ne kevang chepaduk. An idea ke men de, langlut choklo lelo ha. Hala, inut aphan ta longle, inut aphan ta longle. Banghini ni kar-i ajoine lo lelo ha. La ningmum an kachinghon anta, Banghini longji mane pusi isi chesai vanglo. Non ke inut aphan ta longle dhin, ne kopai si nanglo la. Ho, angmum pavang dang thu ho. Ho, ho. Choklo te sarpi ho, choklo, choklo. La-an vang angmum na chohoi pama. Ho. Choklo ho. Ho, ho, ho. Te sarpi ho, choklo ho. Kopisi angmum aning dok ralo na. Angmum aning krai ma. Hala Kabir Singh ason pavang thip nai ma angmum. Chohoi po angmum ido ke. Are ne ke nangphan angmum ajoine si nang kedo chot. Kata ne chikat pidi. Ho, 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 ho. To nang ta ho la nang ho, jeng na chikin na ho, nang lang sila ho, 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 ho. Eti ho sarpi kosonsi, nokek paling mum chikipo, ining mum ning ave le. Ente, banghini kevan kari ajoine. Inut aphan ta long un-edetlo le la. Ning mum an kachinghon anta chekinang lapan lo. Seta inut aphan ta long un-e. Seta kopi la, ne bong atum kevan ta, ne kevan ateng lo. Non aphi ke, ne hem si nangle tang-et lo ke. Ne kevan ateng lo.